Santa Lucía, Azcapotzalco, ya presentes. Pasa para producciones de la Chiquis. Y a la gente que nos ve a través de su canal. Pasa para Payasito Jarinita. Esos 13 aniversario de Pisa Deportiva Oceanía de Sonido Misterioso. Vamos a la salsa romántica para ti. Oye, qué sabor. Este para el japonés cumbiapero. Esas buenas del sabor. La niña que baila bonito. La amiga esa fue el famoso diamante negro. Ándale, Betty la Bella. Producción de la Chiquis. Hoy con Sonido Misterioso. Adelante para todos ustedes en esta grabación. Vamos a poner con más de la música que tenemos preparada para todos ustedes desde para producciones Pinky. Hoy nos acompañan las cámaras de producciones Pinky. Hoy aquí con Sonido Misterioso, festejando esos 13 años de estar trabajando para todos ustedes. Bueno, mis amigos, vamos a seguir adelante mientras nuestro compadre Sonido París prepara unas pequeñas fallas. Bueno, mis amigos, vamos a seguir adelante para todos ustedes. Ya viene la presencia de mi compadrito Sonido París.
borrachitos en San Miguel. A Panamá. Ellos son salseros en corazón. Ah, cómo no, con gusto. Qué triste estoy por ti, sin dejarme razón, con la gran ilusión, mi amor. ¿Será que por eso no eres como amor? Sácalo el corazón, el bonito piano con sentimiento. aproveche la vida y gócela. De nuevo para Mariela. Aquí el Charlie y el Marleo. La banda de Tepito. Esta es la mano de la que sube Chachi, Adrianita.
tomando agua. Te vas a oxidar, güey. Diamante negro, apellido de los baños. El ingeniero de iluminación. Ándale, Víctor. Ajá. Sí, que está bien caliente. ¿Qué cosa? Son tomales. Todos miles. Nada vale. Sin más preámbulo, vamos hasta la cabina de mi compadrito. Sonido misterioso que queda con ustedes. Esto es el incógnito de los sonidos.